Ko lah balabiah tidak, dah, harus punyo Alphard dan mangaleh jo itu. Alphard ko apo? Itu. Yes, welcome back to Atalama bersama saya, Dayo Koto, in the channel of the Sege, in the Jakarta. Kari. Wih, mantap. Assalamualaikum, Da Salman. Waalaikumsalam. Wih, mantap. Sesuai permintaan sanak sadonyo, Da, tolong diimbau, tolong diundang, tolong ditamui Uda Salman, Uda nan mangaleh sanduak nan sadang viral. Alhamdulillah, kito lah basobok sadonyo. Karajo Uda mangaleh sanduak? Yo. Yo, lah lamo, Da? Samanjak 2012. Oh, lamo mah, 2012. Di ma, Da? Di Bukik. Di Bukik, di ma? Yo. Bukik, Batu Sangka, oh, Baso. Pasa-pasa tu? Nanguang, yo, pokoknyo pasa-pasa antaro Kabupaten Agam, Pasaman, Tanah Data. Wih, jauah, Da. Oh, Muaro Sijunjuang. Ha. Limo kabupaten, eh. Oh, tu mangkonyo ado Honda motor Da tu. Yo, tu mangko merek Honda. Mangaleh babelok, Lintas Sumbar. Sumata, yo, Lintas Sumbar, ya? Lintas Sumbar. Berarti tiok hari tu jalan taruih tu, Da? Ndak. Oh, saminggu mambuek, saminggu mangaleh. Oh, model tu. Iyo. Saminggu mambuek, lah banyak takumpua, tu saminggu lai tu ndak pulang-pulang Da doh. Sakali jalan. Masih ado keadaan. Kalau abih, pulang. Kalau dakek, bawa pasar ni tampuah pulang. Kalau jauah, ndak. Oh, gitu. Kebanyakan, alhamdulillah, lai abih-abih se. Alhamdulillah, salamo ko lai barasaki. Lai barasaki lah, yo, alhamdulillah. Lai, alhamdulillah. Berarti sanduak ko made in surang, Da, yo? Uda ambiak surang? Iyo, awak ambiak surang, awak jua surang. Buek di rumah? Buek di rumah. Karajoan surang, buek surang, jua surang, makan tabu juo buliah. Ah, itu nan paralu. Kalau urang awak kan itu manang, yo kan? Iyo. Kok dapek je tanah-tanah tasangkek tadi makan juo kan? Iyo. Tamak, Mek, iyo. Siap, siap. Berarti alaik-alaik ambiak dari situ sado, Da. Tampuruang ko babali ka urang kah atau baa itu, Da? Oh, kalau bahan baku babali. Tampuruang tu lah ado pamasan awak di Pasa Bawah. Kampuang Da di? Kampuang di Lasi Mudo. Jorong Lasi Tuo, Jorong Lasi Mudo, Jorong Pasanihan. Ati denai nan taibo, kini marantau, badan lah marasai, ka baa. Di Bukittinggi tu viral dulu. Ah, tu sia nan mamviralan Uda? Atau Uda memang lah harus sangajo baeksis di Instagram atau baa gitu, Da? Ah, ko sabananyo kandak dari Tuhan Allah, kandak Allah. Katiko bacarito awal viral ko, awak mangaleh di Pakan Magek. Pakan Magek. Yo, Pakan Magek. Tu bagarah-garah lah jo induak-induak. Ha. Bagarah-garah jo uni-uni. Tu bafoto-foto uni-uni ko. Ah, selfie wak, eh, nah. Nah, oh, oke lah, nah. Ha. Oke lah, nah. Tu, dak daripado manuang-manuang yo. Ah, babuek lah, anu. Instagram? Ndak, Facebook. Oh, Facebook lo? Yo, oke, siap. Ambiak Facebook, lepas tu rekam, dilatak di muko. Abih manyanyi. Iyo, Da, live tu nampak Da, di apo, ah, Da. Iyo. Ko galeh siko kan? Iyo. Ah, tu, tu. Abih manyanyi. Latak di muko, ah. Oh, manyanyi tu sia nan ciptaan? Hah? Awak surang. Iyo, baa namonyo tu, ah. Iyo, katiko ditonton dek kapalo sadang, dek langang jo bali, tumbuah. Pasa langang lo? Pasa. Pasa, pasa langang, naik turun, naik turun ado, yo? Iyo. Panjualan naik turun pasti ado, nak. Langang mano tu indak lo. Langang mano indak lah, cuma katiko itu ni. Ah, tu buek di. Ah, karajo lai, yo? Iyo, ah, karajo. Ndak itu tahuan, tumbuah pangana. Pangana kan indak sakik tumbuah lah. Tumbuah pangana. Bagantian tumbuah dah. Iyo. Tumbuah pangana. Balatak na pi di muko. Yo. Ah, tu action. Awak tu main filem surang, no. Action. Yes. Ah, tu buek nyanyi. Sanduak. Teman-teman tu. Berarti Uda yang manciptaan, yo, ndak ado tiru-tiru yang lain doh, gitu. Tu bisa jadi, bisa dibuek tu, basobok Da jo urang nan tapek, kan? Yo. Jo produser, jo urang-urang permusikan tu lah, kan? Nampaknyo mutiara terpendam salamo ko, kan? Diangkeknyo lagu Uda, Uda yang manciptaan surang, kan? Awak masuak san ka Facebook, ah, tu ndak tahu lai. Kok sia nan mamasuak ka kaba Bukittinggi, ndak tahu doh. Buek lah nampak lah caliak. Ah, dari situ pertamo kali tu Da? Iyo, dari kaba Bukittinggi. Kaba Bukittinggi. Iyo, memberitaan masuak viral. Dek viral ko tangguang nah. Ha? Mangaleh lah di anu, di Payakumbuah, Pakan Rubah Gaduik. Da ulang lu liak? Iyo, wak ulang lah liak. Tapi carito lagu saketek, ah, lagu nan gitu kan. Oh, beda lagu? Ya, kabedaan sangin. Angkek, oh, terkenal. Bali lah, Mak, bali lah, Pak, 25.000 sanduak. Ah, iko. Ado panjang, ado pendek. Ayo. Ado. Ado gadang, ado ketek, ado panjang, ado pendek, ado licin, ado kasek, ado picak, ado bulek. Itu logat Lasi tu kan? Hah? Ndak tahu ado. Talogat ado, nagari urang ni batampua sadono, jadi banyak campua sajo. Iyo, baso urang. Indak pakek ado, sandek ado, bulek. Pakek gitu. Tu umumnyo baso Ampek Angkek model itu. Ampek Angkek dah, ya? Iyo. Kalau Lasi ndak model itu nah, doh. Kalau Lasi, kalau itu logat Lasi lah. Kalau logat Lasi model iko ah. Kamang, kasudu. Ha, tasangkuk, ha, balapuak. Ha, tu logat Lasi. Oke. Ah, nan kaduo. Oh, iyo, iyo. Ha, tu logat Lasi tu. Iyo, iyo. Ayo. Ano, cek ano. Ta, ta, nan ano. Tu logat kampuang ah. Ta, ta, nan ano, Iyo, ano nan jaleh. Ano, iyo, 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 iyo. Pitih dang tu. 100, 200, 300, 400, 500, 600, pitih juo dang tu. Dari si Zon namo no. Diagiah no kaba ka rumah, Da Sal, yo no. Ya. Ado undangan dari Trans TV, yo no. Namuah Da Sal, yo no. Kok Da Son, Da Con tu lo yang dulu ti tahu? Iwan, awak HP, apa namo? HP, awak HP ko jarang awak buka, dek awak sibuk karajo, eh. Ya, maksudnyo dari ma akses, dari ma linknyo gitu, urang Trans tu ka Da Con ko gitu? Dari Bukittinggi-ku, yo no. Oh, oke. Kaba Bukittinggi, dari Bukittinggi-ku. Tapi sia nan mamasuakan itu tu, awak nan kurang jaleh. Ya. Ado yo sabagian pihak nan mangaku-ngaku, antah batua antah indak, awak ndak jaleh doh nan pasti, ndak tahu doh. Oke, dikabai Da Con. Iyo. Amuah ndak, cek abah cek Da. Bagarah ko pasti ko cek Da yo. Iyo. Jan batele-tele je lai ko cek Da yo. Ndak mantun tu awak doh. Selidiki lu no, pelajari lu no. Ha, siasati lu no. Jan sampai hoax lo ko, ya? Jan sampai hoax lo no. Malu awak jo urang. Oke, siap tu. Ha, siap, pek iyo. Lah diselidiki, lah dicari, lah dilacaki, basuo. Batelepon urang tu, dibantu ni lah disuruah, oh, si Zon. Si Zon ko dek sibuk, dek no pai latihan, ado lai ikut CPNS, ya. Jadi ndak bisa mangawanan. Digantian dek adiak namo no si Yogi. Oke. Yogi lah mangawan awak sampai di Jakarta kini ko. Nah. Tapi urang nan awak punyo telepon tu ndak tahu doh. Yo, yo, kok kru, kok sia lah, yo, berarti. Kok sia, nah. Nan pasti tu ndak Ayu Ting Ting telepon kan? Ndak. Ayu Ting Ting kek cara sajo. Sebab kedekatan Uda lain sajo jo Ayu Ting Ting, Pak. Langsung baolah, ya kan? Berarti tibo, ko lah positif, boleh panggil dari Jakarta? Yo. Ba proses, prosedurnyo, Pak? Oh, langsung sajo ka gedung atau baa dengan iko tiket sagalo macam, ba carito tu lah. Ko sanak-sanak pengen tahu ko Da. Oh, awak dari nan ditangguang nan di ano, di Trans TV, ongkos dari bandara ka mari, tu hotel samalam, jo biaya makan, tu ongkos ka pulang, tu lai tangguang nah tu. Wih. Cuma sengan bandara Padang no. Cuma travel indak deh. Indak, travel dari travel ka Lasi. Awas, ah. Pas tu ka sakui surang, eh. Iyo. Naiak palebe deh, leh. Dari pesawat ka oto palebe, pai, eh. Iyo. Oke, tu dah. Yo, kini yo di Jakarta, Pak. Ah, yo, ba perasaan Uda, ya kan? Ba perasaan Uda basobok masuk ka studio tu gitu. Masuk basobok jo biaso sajo, Ivan Gunawan, Ayu Ting Ting, Ruben Onsu, ya dah, ya? Di awak basobok jo artis-artis, biaso sajo ndak no. Istilah no. Yo, biaso sajo lah, tu lah kiro-kiro. Inyo kan urang tu, nyo, gitu, iyo, ya? Biaso, cuman biaso lah, no. Tapi dah agak grogi jo Ayu Ting Ting, Pak, dak? Ano ko digalak no. Ah, tu, Pak. Lain ndak bakalanjuan kisahnyo atau a tu? Ndak. Baliak baindak, an? Ya, ndak ado. Nyo kan sadang kosong lah tu. Ya, ndak tahu. Deh, deh. Bakilek iduang ado samo nak tanyo ni Ting Ting. Tapi perlu lah ni. Jadi, wak dapek tugas lah ko dari perantau Lasi. Oh, gitu, ya, siap. Wak diagiah amanah, diagiah semacam bantuan peralatan. Peralatan dari perantau Lasi. Ya, peralatan ko? Peralatan untuak maolah industri ko, ah. Ko sanak, sanduaknyo telepon dah. Jadi, awak dibantu oleh perantau Lasi. Oh, nan ado, pokoknyo nan perantau Lasi lah, disupport lah, semacam alat. Jadi kini ko rencana untuak ka depan, wak ka mambangun produksi lokal, produksi di nagari wak, eh. Jadi sanduak ko ka dikambangan ko. Mantap. Dibayar Ting Ting tu. Ndak ado minta nomor teleponnyo deh. Ndak ado. Berarti Uda ndak ado rencana doh untuak mangembangkan atau mambuek manaruihan bakat-bakat Da ko? Baiak itu di Instagram, baiak itu di Facebook, baiak itu di, mungkin malahan bisa mungkin masuk ka YouTube. Ndak ado rencana ka situ doh. Ndak akan tetap. Rencana lai. Ha. Tapi awak fokus yo sanduak ko nyo lai. Iko tetap prioritas, yo, Da, yo, ko, yo. Sementara, Da, yo. Yo, iko sajo. Apolagi sebab ko lah dapek support dari kawan-kawan kampuang, yo. Dapek support lai, ko dapek dukuang lo dari dunsanak-dunsanak awak di parantauan. Yo. Ha, jadi kini ko awak lah dapek support, awak harus mambuktian ka dunsanak-dunsanak awak, maso yo awak, yo bisa. Ha, itu timbul. Ko den lah, gitu yo. Ha, jadi awak bukti-bukti lo. Karano dunsanak ado bukti lo, ako pitih dang. Ha, iko lai nah ko. Ditantang nak gitu, Da, yo. Ditantang nak. Jadi awak pun manarimo tantangan kini ko. Ah, situlah. Barik lah. Ha, jadi Maton bisa mambawa perkembangan yang rancak, berkah sado, Da, yo. Iyo, Da. Da, kopi saketek, Da, ko lah. Jadi minum mak lo. Sanak minum kopi duo galeh nah. Ko kopi lasi, Da? Kopi dari kampuang, yo? Sangka. Oh, Sangka. Oh, Batusangka, wah. Jauah mah. Dari Luak Tuo bana ko. Luak Minangkabau. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, nan partamo, Doni Brasco, lah bara urang rumah Uda Salman? Ado rencana ka manambah ndak? Etek awak siap kamatian laki. Serius, Da, Doni Brasco. Harus Da jawabnyo, peraturannyo model itu. Oh, mantun yo. Awak masih single, ha, ni, yo, sanak. Ah, jadi ado rencana ka manambah ndak? Etek awak siap kamatian laki, cek. Oh, ka manambah. Yo. Nan ka ditambah, apo nan ka ditambah? Ya, maksudnyo, kalau ndak ado ka manambah, berarti minat ndak jo eteknyo beko, gitu. Ah. Minat ndak? Ah, kalau untuk lebih lanjutnyo, Doni Brasco, DM se link WhatsApp atau Instagram ka Instagram Uda Salman, yo. Yo, pribadi tu ni, yo. Yo, yo. Ndak buat lah. Ah, kiriman kodaknyo saketek kan, kodak etek tadi. Ah, kan itu ndak bisa dong kau beli dari sanak. Malu lah sanak. Tanyo sanak kan ado lah ko. Tanjidin 09. Yo. Ado panjang, ado pendek, ado gadang, ado ketek. Ko manyanyi lah, urang ka pertanyaan. Wendy Hidayat, "Bang, ado rencana maekspor sanduak ka Uda Buek?" Rencana lai. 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 Lai, rencana lai. Cuma kini di kembangan usaho ko tu, lah berkembang, biko dibantuak, lah tarancang. Ah, biko ado ko tu. Pokoknyo ado lah orientasi ka situ, insyaallah. Iyo, insyaallah akan ado. Diusahakan, yo, Da. Diusahakan. 2020 ah, tarif sanduak naiakan lai, Da. 250 ribu lai. Soalnyo sanduak Da viral. Ah, ndak doh. Rencana untuak manaiakan sanduak ndak doh, sanak. Kalau naiak sanduak, sanak, kalaparan urang, sanak. Bapikia urang, yo, masa 250 ribu, iyo, iyo, dari 5 ribu ka 50 ribu, yo. Iyo. Kalau mahal sanduak apo, sanak? Ndak bisa bersaing. Iyolah. Faris As-Saki, sikola di ma dulu, Da? Awak awal sakola di Canduang, pindah ka Pasia. Ah, manyinggah lah 2 hari sabalum Min. Ah, tu manyinggah sahari sabalum Min. Iyo. Manyinggah tu 2 hari sakola sabalum Min, bubar, kaluar lagi. Oh, model tu. Oh, ndak tamaik berarti dah? Ndak. Sudah, sakola dari Tempo tu. Ah, tu masih kasian. Lah lamak pitih lah dulu, Mak, dah. Ndak tahu lah. Lah lamak pitih lah dulu, nak. Mungkin. Dah dari dulu ngaleh lah. Dari ketek-ketek dulu atau? Lah, lah ngaleh yo. Irham Rahimim. Apo raso viral jadi tukang sanduak, Da? Baa rasonyo gitu. Ciek pertanyaan awak, tolong sanak sampaikan. Baa rasonyo, Da, dengan kondisi Da kini ko viral, dikenal. Pokoknyo se-Sumatera Barat tu lah kenal jo Da tu kan. Masuk lo ka Trans TV, tu nasional lah, seluruh Indonesia lah kan. Biaso sanak, biaso sanak. Viral nak viral, biaso samo. Nan jaleh sanduak lancar, ah. Nan jaleh sanduak tajua. Amuah sanak, bali sanduak awak. Berani tu sanak. Iveno Auliandri, Uda Salman kenal ndak jo Nenek Sanduak atau Kakel Jangkua? Ndak kenal lah doh. Wak nan kenal Jalangkung Idup nah. Tabang tangah malam. Serius, Da? Ko gara-gara sobok jo, Da. Bisa ado di gantuangan, ado di tiang listrik, tiang tabang, yo. Batang pisang. Oke, usaha muda. Semangat taruih Bang Dewi Koto usai. Oh, ndak, ndak, ndak. Dari Tumbuah Ciek. Iyo mantap si Panjang, terkenal sanduak bueknyo. Oh, ko mandukuang. Oke, makasih. Ah, terima kasih. How are you today? Ah, I'm fine. And I'm fine. Let's meet again. Let's meet again. Dari Arizona, alhamdulillah banyak job Uda Salman kini tu, Da. Maksimalkan, Dayu. Ya, alhamdulillah. Samo-samo. Sabantuak support, terima kasih sanak. Terima kasih sanak. Fajri RI, sanduak ado gadang, ado pendek, ado panjang, ado cendek, ado licin. Oh, ko manyanyinyo. Ah, manyanyi yo. Ah, berarti kan buliah buek lagu tu. Iyo, urang-urang ado gadang, ado ketek, ado panjang, ado pendek, baliak lamak, baliak ketek. Sanduak. Mantap kan? Alah, 1000. Oke, next. Intan Defri, tanyo ciek Da, baa kok bisa tapikia dek Uda tu mambuek video sanduak tu, dan tapikia dek Uda video tu, dan tapikia ndak dek Uda video tu bakal viral kayak giko? Makasih. Baa mangko bisa tapikia dek Da? Oh, mangko tak bisa tabuek. Ya. Awak manggaleh, katiko tu manggaleh. Urang langang. Urang langang. Pado ndak ado karajo sanak. Pado mano-mano pado sakik kapalo sanak. Labiah rancak malawak leh. Sanduak. Beta, beta tanah air. Weh, merdeka. Tembak kapalo, Bang. Ah, kopi sadio lah. Oke, next. Noe Junior, raso-raso kenal wak jo Dot. Ayo, di ma kenal lo, di ma, di ma kenal? Raso-raso kenal jo awak jo dari Koto Kueh. Yo. Wira Hamdani. Managiah mandanga Uda ko manggaleh, eh. Rasonyo diserbunyo induak-induak tu. Ah, baa parasaan Da diserbu induak-induak? Tantu yo diserbu induak, nan pernah sanduak. Sanak yo, yo tanyo. Ndak tu sakik di ati Da agak sorang induak di situ. Lai lah, indak lah. Ah, tu lai bahubungi liak. Hah? Lai bahubungi liak. Nah, hubungi ndak leh bali. Sanduak apo ilah, leh lah kama, ndak tahu leh. Pitih sen ya, Da, ya? Ya, pitih sen. Nah, jadi kali lancar, habis, Da. Lancar. Eri Suwanda Agustian. Ko acok galeh di Padang Panjang, di Aua Kuniang, Pasa Bawah, Pitalah, ndak salah nyo masuak lo mah. Acok sobok jo Da Salman ko. Emang dari dulu nyo galeh sanduak, tapi entah baru-baru kini ko baru-baru viral. Oke, semacam baru. Yo, wak dulu ndak punyo HP Android, sanak kini punyo Android, tantu media dan dulu mudah. Dulu HP ya. Motorola. Halo, halo, kring, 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 kring. Itu tu sanak. Nan untuak paja kaciak tu Da? Hah? Nan untuak paja ketek tu? Iyo, batu baterai. Iyo. I love you, I love you. One, one, one. Dari Rizky Montana, lai bisa manarimo karyawan baru tu Da? Ha. Ka buka manarimo karyawan Da nak? Da kan bisuak ko tenaga kerja pasti dibutuhkan kan? Alun lai sanak. Awak silakan merintis baru. Berarti kalau seandainya nanti Uda membutuhkan tenaga kerja, Da posting se di IG Da. Ado untuak sanak-sanak, adiak-adiak nan maminat, tolong hubungi nomor iko. Da interview kan, Da training dulu kan. Bisa. Kalau lah ado perkembangan ko di Siap, insyaallah. Mohon disupport se, didoakan sanak ya. Rizkan Abdullah, ado terobosan baru untuak sanduak, misalkan pakai ukiran atau pakai cat, pakai warna. Ha, itu dah. Lai. Ado. Terobosan baru lai. Tapi tu sanak, nan sanduak ko ndak bisa dicek sanak. Kalau dicek sanduak ko sanak, karano no diabui-abui. Angek. Angek, maluntur no. Malokak dah. Malokak nan sanak, ndak bisa tu sanak. Ah, tapi kalau diukia mungkin bisa lah, ya. Bisa lah. Jadi jadian barang souvenir ndak ado sanak. Ah, ya diukia ya. Cuma dimodifikasi sanduak kan ndak bisa ado sanak. Ah, cuma ditambah produk lain sanak. Misalnyo, oh, dadak nangko sanak bisa ko untuak pupuak bungo. Ah, namo semacam ado, ado kini. Bakeh-bakeh pangataman tu. Iyo, iyo. Ah, tu bisa jadi pupuak ado. Jadi 15.000 saurang. Mato ekonomi. Eh, bajua. Kalau urang sabalah rumah bajua ajo atau bagiah se? Urang sabalah rumah. Eh, urang sakampuang minta itu. Ah, tu bagiah se tu. Ah, itu. Yo, bagiah se, bagiah namo ko se. Wah. Magiah anak ayam makan dah. Ali Akmal. Kreatif pulo Uda Salman ko, di ma kuliah dulu Da? Weh, babayo pendidikan mak sanak. Kuliah. Yang pertamo, SD. Yang kaduo, Tarbiyah Canduang. Dah satahun satangah, neh. Yang katigo, Pasia, satangah kali satangah sampai. Yang kalimo, wak, oh, kuliah Institut Persanduan Internasional Les Menegeh. Mak tahu. Nenek dah, tu tanyo sanak kuak ko. Dari Rahma Fadela, balilah. Oh, manyanyinyo, 25.000. Awak duo nyanyi, amuah jo Uda tu ya. Dari Rizkan Abdullah, liak, lah bara banyak Da Salman mambuek sanduak, dan ado ndak Da Salman manjua online? Tuh. Oh, lah bara banyak mambuek, dan apakah akan dijua online nantinyo, gitu? Rencana untuk ambiak online lai. Kalau lah banyak, mungkin lah banyak sanak. Samanjak tahun 2012 sampai yo, kalau kini kan ado awak masih Jakarta, baru baranti. Stop dulu. Stop dulu. Kalau dikumpuan sanak, alah panuah tronton, antah bara tronton mungkin sanak. Yo, sakali angkuik sanak. Saminggu tu rato-rato bara Da kapasitas Da? Saminggu rato-rato 600, 700 ya. 600, 700-an lah ya, siap. Jadi kok dapek harus Da jua online gitu kan. Iyo. Biar lebih. Alah ado rencana, alah ado istilahnyo dari buya awak lah ado mendukung. Ah, siap. Mudah-mudahan terwujud ya Da. Iyo. Oke Da, dari Faisal Aktor. Cubo tanyoan ka Uda Salman tu, kerekan garobak nan itam biaso nan dipakai tu lah bara tahun tu. Oi, Tu ndak pajangan sanak. Itu nan sanak tanyoan. Di Bali samanjak tahun 2012. Ah, merek Honda dalam tu. Nozomi, ya. Nozomi. Oh, sepeda roda tigo ko ya? Iyo, Honda becak. Ah, siap, Nozomi. Siap, siap. Ekra Kotachi. Uda Dayu maedit video dari apo? Beko, dari Adobe Premiere Photoshop. Dari 3Z Collection, ado panjang, ado pendek, manyanyi dulu ya. Nanda Pratama, bara panghasilan Uda Salman ko sahari dan lai habis sanduaknyo ndak? Panghasilan ndak manantu, sanak. Habis ndak habis tu, yo karajo tu nah lah, sanak. Dan ambo bausaho ndak bisa ambo manjawab tu, sanak. Siap. Dari Sri Ratna Ningsih, baa caro, baa rasonyo Uda masuak Trans TV di acara Brownis? Salam dari Pakanbaru. Eh, lah suah, Ayu Ting Ting. Ayu, apo tadi tu? Ayu Ting Tiang. Ayu Ting Ting. Ayu Ting Tiang. Ting Tiang. Mamat Pardana, Sanduak, Hasda Fernando. Kalau ndak salah, Uda Salman ko sikola di Pesantren Tarbiyah Pasia Ampek Angkek dulunyo. Betul lah? Betul. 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 Dari D4441MAM, Uda, ado Uda jua sanduak via online? Lai, insyaallah bisuak ko Da. Bisuak ko lai. Sadang di under construction. Sadang direncana lah. Siap. Dari Parnap, kalau umbang lai bisa Da jadian sanduak tu ndak? Ah, tu umbang Da. Umbang ndak muah sanak, tampuruang tu nak umbang kalapo tu. Oh, gitu. Cuma karambia ketek bisa sanak, karambia ano bisa ro jadian sanduak untuak sanduak tambuah rumah makan sanak. Paralu tu sanak, kok ado banyak-banyak, ndak pasan ka ambo dah. Kurata Aini Nadirah, tanyo Da, apo kelebihan sanduak dari sudu basi? Oh, banyak sanak. Nan partamo, sanduak pusako urang Minang, niniak mamak alim ulama. Eh, kama lah tu. Batua, batua. Pusako urang Minang. Nan kaduo, sanduak tahan angek. Tahan angek. Ah, ado gadang, ado ketek, ado panjang, ado pendek, ado licin, ado kasek. Ado tabayang sanak tu. Pas kan? Siap. Auce BKT, promosikanlah sanduak tu, sanduak Da tu made in BKT mah. Oh, jadi nyo maingekan, semangat Da, promosian Da. Ah, oke. Oke, biasa, siap, insyaallah. Tanyo ka Bang Salman tu, cek, dari ma dapek ide sanduak tu? Oh, mungkin dari ma Da dapek ide mangaleh sanduak ko, sabalumnyo ngaleh a mungkin gitu. Oh, ide. Yo. Sanduak ko ditunjuakan urang gaek, oh, gitu. Apak etek. Jadi, dulu urang tuo awak, apak etek, tibo no sumando dari apak, ditunjuak no mambuek ukiran, ukiran tampuruang. Jadi, lah dibuek ukiran tampuruang tu sanak, pemasaran no ndak ado. Jadi, tumbuah dari awak ide, wak sanduak awak kambangan. Oke. Ah, itu sih sanak. Siap, siap. Palangkin Oi, Palangkin OI, a inspirasi Da mambuek lagu sanduak tu yang diupload di IG? A inspirasi Da? Ya, mungkin tadi tu ya, dari Pasalangang tadi. Ya, dari Pasalangang. Rick Official, di ma Uda Salman tingga? Dari ma dapek sanduak? Oh, ambo tingga Nagari Lasi, Kecamatan Canduang, Kabupaten Agam, Provinsi Sumbar, Negara Indonesia. Jadi, kok pai di sanak ka Lasi, pai sia kantua camat, tanyo urang sia sisal batopren atau sisal sanduak. Mantun lah tanyo ka sanak. Sanduak. Sisal batopren ko alah tu. Ndak, mantun salah kiro. Lirik Joe Wizard ah. Iyo, mantun salah. Sanduak Da, ndak Mulyadi. Buek lagu sanduak versi rapnyo Da. Oh, jadi, insyaallah, dari Mulyadi, Mulyadi. Jadi, usahawan. Si Aldi, ado licin, ado mangkilek, sanduak ko manyanyinyo. Robi Sultan Al Bahri, kalau ndak basobok lain waktu, ndak, Ica, di kampuang sia basobok lah, ndak. Next, Muhammad Ilham, cubo malagu sanduak sambia mancongkong. Sambia mancangkuang Da. Ndak bisa, sanak. Sambia mancangkuang. Harus Da karajoan. Hah? Kalau ndak kecewa netizen. Nah, sambia mancangkuang, sambia manyanyi liak. Mancangkuang, duduak selo lah sanak. Kalau mancangkuang sanak, ndak elok sanak. Ndak elok dah, ya. Elok, ndak ado etika awak. Ambo urang Minang sanak, ambo ko baradat sanak. Siap. Jadi kalau sambia duduak selo, agak santai bisa. Ah, lapiah saketek Da. Ah, danga mah sanak. Hati-hati. Ha, mangko talingo Da. Yes, minigen. Nah. Bali lapak, bali lamak, 25.000 sanduak. Ado gadang, ado ketek, ado panjang, ado pendek, ado licin, ado kasek, ado puda, ado bakidek, ado picak, ado bulek, sanak bulek. Ha, bali sanduak. Lah, pas. Oke, terakhir Da. Bara sanduak nan ketek dari Fatan Al Haki. Gadang, ketek, panjang, pendek, 25.000. Lagu se lah ado sanak lah. Ado gadang, ado ketek, ado panjang, ado pendek, bali lamak, bali latek, 25.000. Batanyo jo lai. Terima kasih. Bye bye. Berarti pukul rato rago sadonyo ya? Rato rago. Pukul rato, ni panjang, ni pendek, ni apo, 5.000 duo. Iyo. Baliak samurah tu bana. Ya, pado ndak tajua. Waktu nan sehat dan doh. Sasimpel tu sih lah. Iyo. Mangko murah awak buek, awak mampu bersaing jo produk-produk lua. Nan kaduo, mambudidayaan sanduak. Nan katigo, kalau jadi pitih sanak, 2.000, 2.500, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, duit dong. Wai. Kalau di Lungguan dah ya, kalau di Lungguan dah, tabali jo Alphard cak tu dah ya. Eh, kalau banyak dah 2.000 sanak, aduh, tabali jo banyak lumayan dah. Dah tabayang dah punyo Alphard dah. Ndak tabayang. Jadi mangaleh sanduak tu dah, dah buka pintu bagasi lakang, keplak. Dah kaka sanduak dah kan di tapi pasa tu. Ah, tabayang ndak dah model tu esok? Oh, nan itu tu ndak tabayang. Cuma nan tabayang ndak kini ko, ba produksi sanduak banyak. Awak ba, lai, pokoknyo lai tajua, produksi banyak, pemasukan banyak, tu Iyo, makasih ya. Kan banyak tu, banyak, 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 ado jual bali, omset sagalo macam banyak. Atau kumpul pitih dah lah, balabiah lah, iko sagalo macam, kalau lah balabiah pitih dah, dah harus punyo Alphard dan mangaleh jo itu. Alphard ko apo? Oto. Oto nan Toyota Alphard yang gadang tu, Vellfire. Oh, tu kakak tu. Iyo, nan artis-artis makai tu mah. Oh, indak, anu. Apo tu? Dia cakap baru asal lah. Awak ngalih biar aja becak sanak. Pado Alphard tadi sanak. Labiah rancak mah dunsanak di, tolong susudaro awak miskin, tolong kanti-kanti awak marasai sanak. Tu baru mantap. Beta bela tanah aia. Halo, sanak-sanak ambo sadonyo. Ambo maimbau sanak, kok awak bausaho, tabahlah. Ha, tabah. Nan partamo, nan kaduo, ulet lah. Ulet. Nan katigo, rajin. Rajin. Nan kaampek, yakin. Nan kalimo, pahlawan. Pahlawan ko mukasuik lah? Mukasuik pahlawan. Pahlawan tu urang taruih berjuang. Oh, gitu. Ayo, tu pahlawan. Berjuang taruih dah, yo. Berjuang taruih. Ndak kenal lelah. Ndak kenal lelah. Pantang menyerah. Yo, patriot, patriot. Beta bela tanah air. Ikatan Keluarga Besar Lasi Indonesia, IKLLI, yo. Jakarta. Jakarta. Salam untuak saudara-saudara ambo sadonyo. Tarimo kasih bantuan dari keluarga besar IKL, Ikatan Keluarga Besar Lasi Jakarta, nan lah memberikan semacam sumbangan peralatan. Ambo mengucapkan ribuan terima kasih. Uda ko minantu idaman sabananyo ko. Mandanga azan se, wih, ndak buliah ditaruih kegiatan doh, langsuang sumbayang. Yo, mana dia dah? Ndak lah doh. Kebetulan. Ndak lah doh. Ndak lah doh. Kebetulan. Kebetulan. Terima kasih untuk Uda. Semoga Uda sehat selalu, sukses. Ayo. Makin maju jaya lah ka mukonyo dah, yo. Amin, amin. Dunsanak, doa nan masuak sarugo dih. Lah, doa. Saya kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangan jo pungguang den masih kuaik manahan baban. Baju taruih saketek pun samangai dak pernah malamban. Kapalo den kareh dak talok.